မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ2018ဂျာပြက်ရွေးကောက်ပွဲအထူးအစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်အခု interview ကိုကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ထားတာတော့ Unfair လို့ခေါ်တဲ့ Asian Network for Free Election ကျွန်တော်တို့အာရှနိုင်ငံများရဲ့ရွေးကောက်ပွဲစောင့်ကြည့်ရေးကော်မရှင်ကကျွန်တော်တို့ Head of the Mission ပေါ့ Mr. Magbual ကိုကျွန်တော်တို့ဂျာပြက်ရွေးကောက်ပွဲအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီနေ့နိုဝင်ဘာလ3ရက်နေ့မှာကျွန်တော်တွေ့ဆုံမေးမြန်းမှာဖြစ်ပါတယ် so sir I'm sure that Unfair and your team been observing this by-election 2018 by-election. Yes. What do you notice the most about this by-election? What I notice most about this by-election is, first, the turnout is a bit lower. There seems to be less enthusiasm, on the part of the voter, But at the same time, I have noticed some improvements over the past elections. Before we started, you were mentioning that you have not had much elections. You will be surprised to note that Myanmar has done very well in the last 3 elections compared with other even more developed countries or more democratic, so-called democratic countries. Why do I say that? There is what you call an Electoral Integrity Project report of the Harvard University and Sydney University, where they rank all countries as to integrity in elections, and Myanmar is in the upper middle rating. Among the ASEAN, is number 2, next only to Indonesia. It beats the Philippines that have been having elections for the last 100 years. It's higher than Malaysia. It's higher than Singapore. So it is much higher than Cambodia. So it is doing well. Number 2, you are new relatively in elections. There are many things that even the more established countries can learn from you. Example, I was pretty impressed by your advanced voting. Meaning, when you have persons with disabilities, the elderly, the aged, they cannot go to the polling station, it's the election commission that goes to them. So, very few are doing that. And you have developed a system that has the necessary safeguards, and it's fraud-free, I must say, because I observed it. I accompanied them in 2017 to 12 houses, and I was very, very impressed. This morning, yesterday, there were again cases like that. So you're doing very well. Okay, ကျွန်တော်ကတော့အခု Mr. Magbual အဓိကမေးတာကတော့ဒီဂျာပြက်ရွေးကောက်ပွဲရဲ့ဘာတွေများထူးခြားမှုရှိလဲဆိုတော့သူအဓိကပြောသွားတာကတော့ကျွန်တော်တို့မဲလာပေးတဲ့ voter turnout လို့ခေါ်တာတော့နည်းတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အချိန်တို့အတွင်းမှာဗမာပြည်ရဲ့မဲပေးတဲ့စနစ်တွေမဲထွက်ပေးတဲ့လူတွေဟာတော်တော်လေးကိုတိုးတက်လာတာလို့ရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်အထူးသဖြင့်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအာရှ region ထဲမှာပေါ့နော်အင်ဒိုနီးရှားတို့မလေးရှားတို့တက်ကိုသူကကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ဟာမဲပေးတာနောက်ကျပေမဲ့အများကြီးတိုးတက်မှုတွေရှိရတယ်လို့ပြောသွားပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကြိုတင်မဲပေါ့တချို့အသက်အရွယ်ကြီးတဲ့လူတွေအတွက်ဒီ advanced voting လို့ကလည်းတော်တော်လေးကိုအလုပ်ဖြစ်တယ်လို့ပြောသွားပါတယ်သူ2019နဲ့ရှင်းမှဆိုရင်အခုဥစ္စာရွေးကောက်ပွဲကိုမဲလာပေးတဲ့လူနေပေမဲ့လည်းတကယ်တမ်းကျတော့ဗမာပြည်တပြည်လုံးအတိုင်းအတာနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့အများကြီးတိုးတက်လာတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်ခုမေးပြသေး so there are in this 13 area there are a few ethnic area particularly 6 area only 2 in Yangon the rest is out of Yangon is there any irregularity anything that you notice because in terms of language in terms of access to voting in your experience what do you notice about this particular hotspot ethnic areas We have not received, though, untoward incidents so far. Of course, I'm assigned here, and I have yet to go to the reports from the different offices. But I think the security forces are doing a pretty good job. In the first week that we were here, we've been here since October 19, there were no incidents of electoral violence so far.
that I have heard, no, that is again a plus sign on the part of Myanmar to keep your elections peaceful and orderly. Why? Asian elections are generally known to be violent elections. But in Myanmar, it seems that we are not receiving yet reports of electoral violence in the different places. Of course, we were warned into uncertain areas to visit, no? I don't know if there are reports been toward incidents on this yet, because we will assess our reports tonight yet. ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျကျွန်တော်ကတော့အခုဒီရွေးကောက်ပွဲနေရာတွေမှာတချို့ရွေးကောက်ပွဲနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့မတမာမှုတွေအကြမ်းဖက်မှုတွေများရှိလားလို့သူ့မေးကြည့်တော့အခုအချိန်ထိပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့လယ်2နာရီလောက်ထိမှာတော့အခုလိုမျိုးအကြမ်းဖက်မှုတွေမတမာမှုတွေရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုသူတို့တွေနဲ့အခုတည်းမကြားရသေးပါဘူးဆိုတာကိုပြောသွားပါတယ်သူတို့တွေကဗမာပြည်ကိုရောက်နေတာအောက်တိုဘာ19ရက်တည်းလို့ပြောပါတယ်များသောအားဖြင့်အာရှမှာရှိတဲ့ election တွေကဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုပဲအကြမ်းဖက်မှုတွေဖြစ်တတ်တယ်ဒါပေမဲ့အခုထက်ထိတော့သူတို့စီမှာအကြမ်းဖက်မှုဖြစ်တယ်ဆိုတာမကြားရသေးပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီညမှာတော့သူတို့ report တွေအကုန်လုံးစုပြီးရင်တော့သူ့အနေနဲ့ပိုတိတိကျကျပြောနိုင်မယ်လို့ပြောပါတယ် also said there will be another general election in 2020 yes what should Myanmar people or election union election committee prepare for this forthcoming 2020 election using the lesson learned from this by-election. Yeah. I noticed one change that was introduced in this election. They suspended the issuance of what you call the voter slips. This is a slip of paper that goes to the voter to tell him where he will vote, his number in the voters list, the place of his polling station or booth. They don't do that because I heard from the election commission that the politicians don't like it. It's not the politicians that should dictate what should be done by the election commission. This is very important. You know why? I observe in this election that those that don't bring any ID, it takes them a longer time to look for their name in the voter list. They go to different pages. If you have this voter's slip, it indicates the number it is in the voter, and they can go immediately issue a ballot. Now, in 2020, this will be a heated election. It's a general election. You can imagine there will be long queues. So it can spell clogging in the precincts, overcrowding the polling stations, overcrowding in the polling stations. So they must learn from that. They must reintroduce it, I think. Number two, what about the future of by-elections? Of course, the law says when there is a vacancy, you must hold an election. But is it worth the cost, the expense, when the election is not decisive? It doesn't change anything. Will it change the composition of parliament? No. Will it change quorum requirements? No. Will it change voting requirements? No. Is it worth the cost? So maybe the issue on voting for by-election simply because the law provides that there should be a by-election may be revisited by parliament. ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ကတော့အခုနောက်တစ်ခုကတော့2020မှာဗမာပြည်မှာအထူးရွေးကောက်ပွဲရှိပါတယ်အခုကြားပြတ်ရွေးကောက်ပွဲကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဗားတွေများလေးလာလို့ရလဲဆိုရင်တော့သူကတခုတော့ဝေဖန်သွားပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့ဒီကြားပြတ်ရွေးကောက်ပွဲမှာ voter slip လို့ခေါ်တဲ့လူတွေကိုမဲပေးခွင့်ရှိတဲ့အပြားစနစ်ကိုရုပ်သိမ်းထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်တဲ့ဘာကြောင့်ကြောက်သိမ်းလဲဆိုတော့နိုင်ငံသမားတွေကမကြိုက်လို့ပါတဲ့အဲ့ဒါဟာတော်တော်မှားပါတယ်တဲ့သူကအထူးသဖြင့်တော့2020လို့အထွေထွေရွေးကောက်ပွဲမှာလူတွေအများကြီးဆိုလို့ချင်းအဲ့စနစ်ကိုပြန်လုပ်တင်ပါတယ်လို့တော့သူကအကြံပေးသွားပါတယ်အခုကြားပြည့်ရွေးကောက်ပွဲမှာတော့အဲ့ဒါကိုဖြတ်သိမ်းနေတာကိုတော့သူကဝေဖန်ပြောဆိုသွားပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ်မြန် by election ရှိအောင်မလားပေါ့2020မတိုင်ခင်မှာအဲ့တော့သူကအရေးကြီးတာတော့ဥပဒေမှာတော့လစ်လိုက်ရင်ပြန်ရွေးရမယ်လို့ပါတာပေါ့ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်း cost effective ပေါ့တကယ်ကိုပတ်စံလောက်ရတာနဲ့ဒီဟာကဲ့ရလားလို့ပြန်စဉ်းစားတင်တယ်လို့တော့သူကပြောသွားပါတယ် so sir and there will be when are you going to announce about this overall general election outcome that you observed yes you are finding unfair
finding? What do Burmese people expect your finding? We will issue a preliminary report on the 5th, and we will hold a press conference at Park Royal Hotel at 10:30, and I'm inviting your outfit. I congratulate you because media seems to be not too enthusiastic with these by-elections. At least I saw that you have a segment always with the election. You show interest. I think we have to show media really should cooperate and participate because media is the best medium by which the voters can be reached, and you are doing your share. So please come to our press conference. We will release our findings, our report on November 5th at 10:30. ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျကျွန်တော်ဒီအခု Unfair အဖွဲ့ကြီးရဲ့ရွေးကောက်ပွဲစောင့်ကြည့်မှုတွေ့ရှိမှုအစီရင်ခံစာကိုတော့လာမယ့်နိုဝင်ဘာလ9ရက်တနင်္လာနေ့မှာ Park Royal Hotel မှာထုတ်ပြန်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့မီဒီယာတွေဟာရွေးကောက်ပွဲမှာကြားခံအရေးပါတဲ့အခမ်းကဏ္ဍရှိတယ် DVB သတင်းမီဒီယာတစ်ခုကတော့အခုကြားပြရွေးကောက်ပွဲကိုကဏ္ဍစုံတင်ပြသွားတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ပြောဆိုသွားပြီးတချို့မီဒီယာတွေကတော့ရွေးကောက်ပွဲကဏ္ဍကိုကျွန်တော်တို့သတင်းတင်ပြမှုပြက်ကွက်မှုတွေရှိနေတာကိုတော့စိတ်မကောင်းဘူးလို့လည်းထည့်သွင်းပြောဆိုသွားပါတယ်ခင်ဗျာ So my last question as you said the voter turnout is low election is directly relevant to the democracy Yes. So in Burma Myanmar there was not many election but when there is a chance to cast your vote what do you suggest about the future voter turnout in this particular There are many ways to do it, no? Voter turnout, there has to be, to generate enthusiasm, I think, there has to be a massive information campaign on the part of the Election Commission and the part of the civil society to encourage participation. I think that's one. Why is it important? Because if you hold elections and the people do not participate, there is always a question of legitimacy on the part of the one elected. Because if you have 8 candidates and only 30% of the voters are casting their ballot, so you have an elected member of parliament who only represent less than 10%, let us say, of the voters of the constituency, that does not reflect democratic principles as a role of the majority, as a rule of the majority. So, that's why, again, I said, we may have to revisit the practice of holding by-election if it is not decisive in the composition of parliament. ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်တို့ရွေးကောက်ပွဲမဲလာထဲတဲ့လူဥယျာဉ်နဲတဲ့အပေါ်မှာဗာမှန်းပြောလို့ပါလေလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာတော့သူကတော့ဒီဥစ္စာဟာဒီမိုကရေစီဆိုတာ majority rule ပါအများရဲ့ဆန္ဒနဲ့ရွေးကောက်တာအဲ့ဒါတော့ဒီမိုကရေစီအတွက်သိပြီးတော့မကောင်းပါဘူးဥပမာနေရာတစ်ခုမှာ10ယောက်ပြိုင်နေလာမဲပေးတဲ့လူ30ရာခိုင်နှုန်းပဲရတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရွေးကောက်တင်မြောက်တဲ့ရာခိုင်နှုန်းကတော်တော်နည်းသွားပါမယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီဥစ္စာဗမာပြည်ရဲ့ဒီမိုကရေစီခိုင်မာမှုကိုပါထိခိုက်စေနိုင်တယ်လို့သူပြောသွားပါတယ် So my last one is what is your message for the majority Burmese voter eligible voter to turn out in forthcoming 2020 election to consolidate the democracy, the essence of democracy. Of course, I encourage, I expect that there will be greater interest in 2020. I think you will have a pretty good turnout. For those who are still indifferent, remember that nation building requires the participation of all citizens. And that can be done only through how do you participate in the affairs of governance? By being a part of the decision-making process as to who you should put into office that will govern the country. That is very important. Because if you don't participate, if you are indifferent, then that's the time when strong authoritarian leaders will emerge. So to avoid that, the more people, the more citizens participate in the electoral process, they are part of the decision-making process, the better for the democracy of the country. Okay, နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ရွေးကောက်ပွဲတွေမှာကျွန်တော်တို့သူတပြင်းမဲပေးဖို့တာဝန်ရှိတဲ့ဟာကိုသူကအဓိကပြောသွားပါတယ်2010မှာဒီတဲ့ပုံမို့ပြီးတော့တာဝန်
ချီပုံမပြီးတော့လူတွေမဲလာပေးမယ်လို့သူမျှော်လင့်ပါတယ်အထူးသဖြင့်တော့ဒီမိုကရေစီရဲ့အနှစ်သာရ participation ပေါ့နော်ကိုယ်တိုင်ပူးပေါင်းပါဝင်ခြင်းနဲ့ပဲဒီမိုကရေစီဆိုတာခိုင်မာနိုင်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမိုကရေစီခိုင်မာမှုကိုပဲဒီဥစ္စာဟာအနေရှိပါလို့ပြောပါပါတယ် thank you very much for your It's a pleasure. It's my pleasure, and please attend our press conference. Yeah, I mean, thank you very send much. some of your reporters we will definitely to come, cover sir. it now. Very Definitely good. come. Thank you. Thank you. Very good.